Çamaşır makineniz eğer bozulduysa, kapağı da açılmıyorsa buradaki aparatla açabilirsiniz. Bu şekilde kapısı açılmıyorsa, içerisindeki çamaşırları almak istiyorsanız bu aparatı bu şekilde aşağı doğru çekiyoruz. Sonrasında çamaşır makinesinin kapağını bu şekilde kolayca açabilirsiniz. Yapmanız gereken sadece bu aparatı aşağı doğru bir tornavida yardımıyla aşağı doğru çekmeniz. Sonrasında kapağını kapatıyoruz. Bu kadar.